Fi mi war wid har, mi nah war wid har no more. Mi tired a unu, mi tired a unu, mi tired a unu. Jesus Christ of Nazareth, unu love mi. Mi nuh come America illegal. Mi pickney dem nuh come yah illegal. Wi come yah, di government know when wi come inna wi own name come America yah. And one born yah. Yuh understand? Paula, big up yuhself. A tired a di people dem, a tired a dem, a tired a dem. But mek mi tell yuh something. Yuh see some a dem weh dem a get, weh dem a call dem pon, dem forget it because it was a plan. It's a plan, Storm. It was a plan. A backfire, it a backfire pon dem now. Because what happen, dem used to line up, di whole a dem used to line up, and when mi a keep mi look, di whole a dem line up and call police, yuh understand? And see, some a get it back inna dem own rass now, dem a bawl. Mi never bawl yet. Mi never bawl yet. Some a get it back, dem a bawl. Unu haffi, mek mi tell yuh something. Yuh see, what goes around come back around, and a it a haunt unu now. Oh. Yeah, it a haunt unu. Yuh understand? Yuh understand when people nuh waan be? Yuh understand? And mi nah mek unu spoil my fun. And mi nah mek unu mek mi sad. Because mi like nice, clean house and good bloodclaat furniture. Yeah? Yuh understand? And unu cyaan fool mi. Unu cyaan fool mi, yeah? Yeah, dem fi bawl, di Joe, dem fi bawl, unu fi bloodclaat bawl. And mi nah sorry fi unu neither. Mi nah sorry fi unu, di whole a unu used to do it to mi. Why? And unu waan keep party? Unu waan keep party? Mi a keep party? No, mi nuh fi keep, but unu fi keep. The blood of Jesus is against unu. Di whole a unu, and mi know unu, and mi can name out unu name, cause mi fully bad nuh bloodclaat. Yeah? Mi fully bad nuh bloodclaat. Mi can name out unu bloodclaat name and come pon unu road and walk mek unu bloodclaat see mi, cause mek mi tell unu something. One a unu destiny fi dead inna mi bloodclaat hand. Yeah? Yeah? Hard run, cause mi mother never tell mi seh fi run when people waan fight mi. Mi mother always tell mi seh fi stand up and grab bloodclaat one. Bad mind get di best a unu. Bad mind a kill unu. Yuh understand? Yuh understand? Di likkle girl reach of age, di girl gone a work, di girl a go a school. Yuh understand? Unu wicked bloodclaat, unu know. Unu wicked, unu wicked. I know weh wicked about unu. Di whole a unu have pickney. And unu have pickney, have grand bloodclaat pickney. Dem fi mi war wid har, mi nah war wid har no more. Self and call mi, girl, mi have yuh pon mi bloodclaat something, mi just waan go somewhere and play it and somebody seh, "Yes, a yuh." A hold yuh and cut inna yuh bloodclaat face, from inna yuh face come straight down past yuh bloodclaat breast like mi a operate pon yuh big nasty bloodclaat battyman old gyal. Mi waan know who yuh, know if is a big dirty woman, done gun old woman weh nuh get nothing out in life. Mi waan hold yuh and strangle yuh bloodclaat wid piece a cord round yuh bloodclaat neck. Yuh understand? Unu nah stop dis ting. Eh? Unu nah stop dis ting. Mi nah come pon IG come do dis wid unu, yuh know. Mi nah bring down miself to unu, cause mi see dirty nasty and gonorrhea, dirty mouth, pit toilet mouth puss call up mi name and trace mi fi 3 hour last week one day. And when mi see seh mi strong enough, mi nuh answer har. Mi seh, "Yes, God, yuh changing mi." Mi couldn't believe mi seh a my name di dirty mouth woman a call shit inna batty inna drawers pon live and mi nuh answer har. When mi see mi nuh answer har, mi nuh feel no way bout it. Mi seh, "Yes, Father God, yuh a talk to mi." Because one time mi couldn't hear people a call mi name and a answer dem. Yuh understand? Cause look pon Puss now weh a throw up my name. Look pon Puss. Inna Puss mouth look like when yuh a flush di toilet wid di shit and di shit waan go down and cyaan bloodclaat go down and di shit just bruk up, bruk up so. And di toilet paper a float pon. Watch yah. In the name of Jesus Christ of Nazareth, a nah mek unu bring mi out. A gwine lock off dis live yah. A gwine lock it off. And a gwine lock it off. Sharon Stone. A gwine lock it off, cause I see it coming back to mi. I see it coming back to mi. Cause it nuh gone nowhere, no, it still inna mi. A gwine lock off dis live yah. Yuh understand? Because I will start cuss dem from zero, come right down from big dung gun hole, sidewalk hole, bloodclaat, water gun hole, Puss come straight bloodclaat down and call di one dem weh used to call police pon mi. And SS, mi will call di whole a unu name and start class unu, yuh know. But mi a go stay inna mi lane. Mi a go lock off di live yah and stay inna mi lane. Mi friend dem, unu can call mi. Mi a go delete dis now, yuh know. And lock it off, yuh know, because hear wah happen. It still inna mi. It still inna mi, and when mi get bloodclaat hype like how mi feel now, mi a go start cuss di whole a dem and tek up back IG. Puss, yuh cyaan get mi fi yuh. Yuh a press live, mi a press live. Yuh haffi go get close to bloodclaat. Yuh haffi go bathe, yuh haffi go born again, yuh haffi go retransform yuh dung gun hole inna water gun bloodclaat hole style and come back to mi. Mi nah look pon none a unu. None a unu. Unu haffi look pon mi. Look how woman pretty. From 2016, YouTube have all of them. Watch them. Watch them. Mi nuh waan see dem. Mi nuh waan see dem. YouTube have everything. Mi nuh waan see dem. Mi nuh waan see dem. A gwine delete dis. Yuh understand? A gwine delete dis. A gwine delete dis and just keep on hold mi cool. Yuh understand? Have a blessed evening, all a mi Facebook friends and family. Unu see how much people deh pon it already? Unu see how much people deh pon it already? And mi just gone bout 4 minutes. Unu don't mek mi start pon unu again, yeah.